Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri. Khobor ahi thaka tu hoile Tripura laga Agartala koina thaka jaga te hoile ekta minor maiki bacha ke balatkar mane biya kam kura tu rape kura nimite hoile yate ekjon mota accused ke dhuri kena ase koina janabole pai ase. Etu hadsa tu hoile Ita Bhatta area, kuntu Bisramganj Police Station, Tripura, Sepahijala District laga bhitor te hoise koina bi janabole pai ase. Etu accused rapist tu hoile Bishalgarh Sub District Court te hand over kuri dise koina bi janabole pai ase. Report laga hisab tu hoile ekta young mota, young koile bi hoile eman young bi nohoi, tai hoile tai laga 40s te ase, kuntu laga nam Bakul Bora koina thaka tu, kuntu 40 years laga ase. Tai para tu hoile ekta minor maiki bacha ke jabardasti hoile yate tai para uthai kena ita bhatta koina, mane jodi ita khan etu khan banai, etu khan laga area phane loi jai kena hoile tai laga opor te etu biya kam kurise koina khobor pai ase. Etu accused rapist laga baba laga nam tu hoile Putul Bora ase koina koa ase. Aru tai laga ghor tu hoile Assam laga Golaghat jaga te ase koina bi janabole pai ase. May 25 laga rati te hoile etu juntu minor maiki bacha ase, tai laga family khan para tu Bisramganj Police Station te case ekta darj kurise koina janabole pai ase. Etu mamla opor te Bisramganj Police Station laga team khan para bishi deri nakurina hoile etu rapist accused ke Sunday laga rati te giraftar kuri dise koina koa ase. Aru tai laga khilaf te POCSO Act tu hoile Bisramganj Police Station te darj kuri dise koina koa ase. Yate hoile case number 11 to sal 2025 under section 65/1/87 Bharatiya Nyaya Sanhita Act, juntu section 4 POCSO Act laga bhitor bole taike giraftar kuri loise koina janabole pai ase. Yate local manu khan para hoile etu nishina ekta dangor mamla opor te bishi tension kuri kena hoile yate etu accused juntu rapist ase, etu laga khilaf tu hoile strict punishment tu ki ki hoile bi etu nishina rapist ke dibo lage koina bi local manu khan sob para bi gussa hoina demand kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. KSU mane the Khimungam Students Union Noklak khan para tu hoile tai khan laga juntu jurisdiction laga bhitor te kiman non-local business personnel aru workers khan ase, tai khan ke tu tai khan laga original permanent residential certificate juntu aman para PRC koi, etu aru valid business nohoile bi work permits khan tu hoile KSU laga jaga te juntu tai khan KSU laga office ase, yate June 30, 2025 laga homoi tak tu hoile submit kuribole koise. Aru jodi manu khan para etu submit kura nai koile tu etu hoile police notification aru deportation bi kurai dibo koina bi KSU khan para khobor kurise. KSU khan para tu hoile illegal tax collection laga khilaf te bi bishi warn kurise. Aru especially tai khan laga area laga bhitor te. Aru citizens khan ke bi hoile tai khan para request kuri kena, urge kuri kena koise ki jodi tai khan laga khilaf te enika illegal tax laga mamla khan bishi ahi koile, etu le enika activities khan ke report kuribole bi tai khan para request kurise. Aru etu nishina hoile yate jodi illegal tax khan kam kura manu khan jodi dhura paise koile, etu khan laga khilaf te, mane offenders khan laga khilaf te hoile strict action lobo koina bi Khimungam Students Union khan para khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga press statement laga hisab te hoile Sunday laga din te yate Andhra Pradesh laga East Godavari district te hoile ekta dangor rasta laga accident hua homoi para charjon manu khan laga jan jaise aru ekjon manu tu hoile bishi bia para jokhom paise koina khobor pai ase. Report laga hisab te hoile ekta four wheeler gari tu etu hoile Kovur Gaman Bridge para hoile travel kuri kena jai thaka homoi te lorry ekta mane truck ekta logot te hoile laga lagi hoise koina janabole pai ase. Etu hadsa tu hoile juntu Rajanagaram kuntu hoile North East Rajahmundry East Godavari district para 15 kilometer nishina dur te ase. Tate phine hoise koina koa ase. Aru etu hoile ekta busy rasta ase koina bi yate khobor pai ase. Etu mamla opor te police khan para tu hoile etu jaga te punchi kena tai khan para investigation tu kuri ase koina bi janabole pai ase. Yate hoile koa nishina etu hadsa te mane car aru truck laga crash te hoile charjon manu khan muri jaise aru ekta tu hoile bishi bia para jokhom pai kena ase koina bi khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.